אונז האלט מיר דא, מ'האלט אויף י' עמוד ב', מ'גייט אנהייבן א נייע סוגיא, און ווייל ס'איז נוגע, ס'איז נוגע צו אונזער משנה, מ'גייט ברענגען אונזער משנה אלס א ראיה פאר די סוגיא, אבער בעצם אונז קען מיר יעצט אביסל אריינגיין אינגאנצן אין א נייע סוגיא. so, פאר די נייע סוגיא דארף מען פארשטיין אפאר basic יסודות. די ערשטע זאך איז אז קרבנות ציבור האט מען געדארפט קויפן פון געלט פון די תרומת הלשכה. וואס מיינט דאס? כלל ישראל האט, מען ברענגט א קרבן, די אייבערשטער הייסט נישט דיך פריוואט ברענגען א קרבן תמיד, לאמיר זאגן די קטורת, צינדן די מנורה, די זאך דארף קומען פון כלל ישראל, כלל ישראל דארף צאלן פאר דעם, דאס מיינט אז ס'קומט פון די גאנצע עולם, ווי אזוי קען מען, ווי אזוי קען די גאנצע עולם צאלן פאר עפעס, מען מאכט א מגבית, מאכט א מחצית השקל מגבית, און די גאנצע עולם chip ט אריין, ראש חודש ניסן הייבט מען אן יעדע יאר נוצן די נייע געלט, so יעדע יאר דארף די די קרבנות פון יענע יאר, פון ראש חודש ניסן, that's ווען די clock resets, דארף מען fund ן פון די לשכה, פון די געלט וואס כלל ישראל האט גע raise ט. beautiful. יעצט קענסט נישט נוצן די יאר פון לעצטע יאר. okay, דאס איז הלכה number one מען דארף וויסן. הלכה number two איז אז מען דארף וויסן אז ס'דא א זאך וואס הייסט קידוש הגוף און קידוש דמים. קידוש הגוף מיינט עפעס וואס די עצם אבדזשעקט, די עצם ענין, די גוף כמו שהיא איז מען מקריב אויף די מזבח. למשל א בהמה, אדער וויין פאר די נסכים, אדער מעהל פאר די מנחות, אדער oil פאר די מנחות, אדער פאר די מנורה, אדער די קטורת ingredients. יא, so ווען איינער איז מקדיש, לאמיר זאגן א טיש, so איינער איז מקדיש א טיש, איז ווערט דער טיש ווערט נישט בעצם קדוש. די monetary value, די טיש, די טיש ווערט בעצם reserved מצד די דמים שבו, יעצט again אויב איינער גייט עס נוצן, לאמיר זאגן איך בין מקדיש די טיש, איך זאג די טיש זאל זיין לגבוה, יעצט איז אזוי, די טיש בעצם קען מען נישט מקריב זיין אויף די מזבח, איז דעמאלטס איז די האלץ פון די טיש, עס קען זיין די האלץ אויב ס'איז כשר פאר די מערכה, איז דעמאלטס קען איז דא דא א קדושת הגוף, אבער בדרך כלל א אייזערנע טיש, וואס קען זיין א טיש וואס מ'האט שוין געטון מיט דעם איך ווייס נישט, אבער לאמיר זאגן א אייזערנע טיש, וואס דארט, וואס? ניין, ס'איז דא אפשר די האלץ קען מען מקריב זיין אויפן מזבח, אבער א אייזערנע טיש לאמיר זאגן, וואס דארט איז קען מען נישט מקריב זיין אויפן מזבח, קען גארנישט, איז די טיש ווערט קדושת דמים, יעצט אויב דו נוצט עס פאר דיין אייגענע פריוואטע נוצן, איז דארפסטו ברענגען א איז מעילה, שוגג, problems, whatever, קרבנות, ס'איז א גאנצע, ס'איז א גאנצע ענין פון מעילה, א לאו, אבער. וואס? וואס הייסט? איז דעמאלטס איז מען מועל, דאס מיינט מועל בהקדש, ס'איז מעילה. אז דו נוצט עס פאר זיך, דו ליינסט דיך אן אויף דעם, דו מאכסט א סעלעד אויף דעם, יהיה מה שיהיה וואס דו טוסט מיט דעם, איז טאר מען נישט, אויב יא ביסטו מועל בהקדש, און אויב ביסט מועל בהקדש איז בשוגג דא הלכות, במזיד דא הלכות, בקיצור, ס'איז א גאנצע נייע, א גאנצע אנדערע ענין. יעצט למשל, וואס אויב איך וויל עס ארויסזעהן פון הקדש? איך האב מקדיש געווען א טיש, און יעצט, איך האב א טיש אינדערהיים וואס באלאנגט פאר הקדש, און איך וויל עס צוריק. איז יעמאלט קענסטו עס פודה זיין. so קענסט נעמען, קענסט אפקויפן פון הקדש. קענסט נעמען דיין אייגענע געלט, עפן אדער די פענסטער אדער די air condition, זייער הייס דא. געסט געסט דורך אפשר עפן די air condition. איז איז די די גייסט די נעמסט דיין געלט און די לייזט אויס די אבדזשעקט אויף אויף די געלט און געסט די געלט פאר די בית המקדש און די נעמסט די די טיש ווערט חולין. דאס קען מען נאר טון פודה זיין פודה זיין עפעס אן הקדש קענסטו נאר טון מיט עפעס א קדוש קדושת דמים עפעס א קדוש קדוש הגוף איז that's it, ס'איז א life sentence. so א בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען פאר די מזבח, אדער שמן וואס מ'האט מקדיש געווען פאר די מזבח, איז יעצט די שמן איז nothing to do about it, אים קען מען שוין נישט פודה זיין. okay? דאס זענען די צוויי יסודות וואס מ'דארף וויסן פאר מ'הייבט אן אונזער דף. צו יעדע זאך וואס מ'האט געקענט לייגן אויפן מזבח האט מען נישט געקענט מקדיש זיין פאר די value? דאס איז א דריטע שאלה. וואס דו פרעגסט בעצם האט נישט מיט די צוויי שאלות וואס מיר יעצט גערעדט. דאס האט א דריטע שאלה, מען גייט היינט רעדן פון די דף, האסט מזל ווייל עס האט נישט קיין שייכות. אבער דו האסט א גוטע תפיסה. איז לאמיר גיין. זאגט זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי יוחנן, אמר עולא אמר רבי יוחנן, תמידין שלא הוצרכו לציבור. So דא איז דא די וויפיל תמידין ברענגט מען א יאר? Right, בדרך כלל גייט עס אויסקומען two times three fifty four אדער three eighty four, three eighty five, whatever. ווייל אדער א פאלט, מען רעדט פון ראש חודש ניסן ביז ראש חודש ניסן. So וויפיל בהמות איז דאס? איז two times three fifty four. אדער א עיבור יאר דא נאך דרייסיג טעג. איז יעצט. פיין. וויפיל איז two times three fifty four? 708. יא. יעצט מען איז נישט מקריב 708 בהמות, מען איז נישט מקדיש 708 בהמות. So וואס מען געשעט איז, לאמיר זאגן יעדע ראש חודש איז די גזבר גייט און ער קויפט זיבעציג, פינף און זיבעציג בהמות. ווייל ס'גייט דאך זיין אפאר וואס גייען נישט זיין כשר, ס'גייט זיין מען דארף עס טשעקן יעדע בהמה אפאר טעג פארדעם. איז ער קויפט לאמיר זאגן 75 בהמות. קומט ראש חודש ניסן די נייע יאר, זענען מיר געבליבן מיט certified כשר'ע בהמות וואס מ'האט געקויפט פון געלט פון די תרומת הלשכה, און מיר איבערגעבליבן מיט פינף בהמות, וואס טוט מען יעצט מיט די בהמות? קענסט נישט מקריב זיין ראש חודש ניסן פאר די קרבנות פון די היינטיגע תמיד, ווייל ס'איז פון לעצטע יעריגע מגבית, ס'איז לעצטע יעריגע געלט, וואס טוט מען מיט דעם? יעצט איז קדוש קדוש הגוף, what are you gonna do? אמר ר' אמר רבי יוחנן, תמידין שלא הוצרכו לציבור, תמידין וואס מען האט נישט געדארפט האבן פאר די ציבור נפדין תמימין, קען מען אויסלייזן גאנץ. יעצט א בהמה וואס איז קדוש קדוש הגוף, געוויסע בהמות, נישט אלע, מ'וועט באלד זען, געוויסע בהמות זענען קדוש קדוש הגוף, איז דא די הלכה איז, אז אויב איינער איז מקדיש א בהמה אין זיין backyard, און ער זאגט די בהמה הרי זה הרי זה עולה. יעצט, די בהמה האט באקומען א מום. איז די הלכה איז קענסט עס אויסלייזן. דאס מ'האט פריער געזאגט אז עפעס איז קדוש קדוש הגוף קען מען נישט אויסלייזן, דאס איז דווקא אויב ער נאך ראוי צו ברענגען א גמ' מזבח. אויב דער עולה האט באקומען א מום, יעצט קענסטו אים פודה זיין די קדושה אראפ פון די בהמה, און די קדושה וועט ארויפגיין אויף די געלט, עס קויפן א אנדערע בהמה מיט די געלט. אבער אויב ער איז תמימים, ער איז גאנץ אן א פעלער, ער האט נישט קיין מום, איז דעמאלטס נישטא אזא זאך פודה זיין הקדש תמימים. דא דא א באזונדערע הלכה אז תמידין וואס מען האט נישט געדארפט לא יצריך לציבור קען מען פודה זיין תמימים. יתיב רבה וקאמר להא שמעתא, און רבה האט איבערגעזאגט די שיעור פון וואס ער האט געהערט פון עדות בשם רבי יוחנן. אמר ליה רב חסדא, מאן ציית לך לרבי יוחנן רבך? ווער ווער הערט אים אויס? ווער הערט אויס דיך מיט רבי יוחנן דיין רבי? רב חסדא איז נישט קיין תלמיד פון רבי יוחנן, אבער די הלכה זאגט ער נאך בשם רבי יוחנן. ער זאגט ער זאגט נאך, ווער הערט דיך אויס? ווער ווער הערט אזא זאך? ס'איז unacceptable. וכי קדושה שבהן להיכן הלכה? ווי איז די קדושה אוועקגעלאפן? ווער ס'באקומט א מום, איז דעמאלטס גייט איז עס שוין נישט ראוי מקריב זיין אויף די מזבח, איז דעמאלטס קען מען עס פודה זיין. אבער בהמה וואס איז ראוי מקריב זיין אויף די מזבח איז די ריכטיגע עידזש, האט נישט קיין מום, האט קדושה הגוף, ווי איז די קדושה אוועקגעלאפן? זייט ווען קען מען פודה זיין א בהמה וואס האט קדושה הגוף? קדושה שבהן להיכן הלכה? זאגט ער אים צוריק, אמר ליה, את לא תסברא, דלא אמרינן קדושה שבהן להיכן הלכה, דו מוזט מסכים זיין אז מען זאגט נישט די סברה פון קדושה שבהן להיכן הלכה, פארוואס? ווייל וואט נאנט צו א משנה, יעצט מיר מסביר זיין די משנה אזוי, די זעלבע situation וואס אונז האבן יעצט געזען ביי די תמידין, גייט געשען ביי אנדערע areas אויכעט, למשל, קטורת, קטורת האט מען געמאכט האבן מיר געמאכט יעדע יאר, מיר געמאכט איבעריגע קטורת, ס'איז געווען קטורת, מען האט לכתחילה געמאכט איבעריג, יא, ווייל מען מאכט דאך אייביג כמנין שנות החמה, יא, שלוש מאות שש ושמונה מאות, יא, זינט כמנין שנות החמה, איז איז אייביג דא איבעריג, יעצט זאגט קטורת. וואס זאל מען טון? קענסט דאך נישט ברענגען די קטורת פון לעצטע יאר ווייל ס'איז א קרבן ציבור, ס'דארף ווערן געברענגט וואס די ציבור האט contributed די יאר. איז ראש חודש ניסן גייט מען דארפן ברענגן פון די קרבנות ציבור פון די נייע תרומת הלשכה. די פראבלעם איז די קטורת האט מען געקויפט מיט די לעצטע יעריגע מגבית. און וואס טוט מען? איז איז די פאטענט וואס מען מאכט איז אזוי. איז ממש מ'דארף זען וויפיל מאל די די זאכן גייען change ן הענט. So וואס געשעט איז אזוי. דא איז דא קטורת. Okay, ס'דא קטורת. די קטורת באלאנגט פאר די בית המקדש. יא, ס'באלאנגט פאר די פאר די מוסדות. ניין, איך רעד וועגן די קטורת. פיין. ס'איז דא דא קטורת. אונז, וואס איז אונזער אג'ענדע? די קטורת, אונזער מטרה דא איז, די קטורת דארף ווערן חולין, און נאכדעם וועט מען עס נאכאמאל קענען קויפן מיט די נייע געלט. So אונז דארף מען ערשט מחלל זיין די קטורת, די קטורת איז קדוש וקדוש הגוף. אונז דארף מען עס מחלל זיין, און נאכדעם בית דין דארף עס ניי קויפן כאילו בית דין האט נאך קיינמאל נישט געזען די קטורת. כאילו די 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 די. די מוסדות פון די בית המקדש, יא, ווען איך זאג בית דין מיין איך, איך מיין נישט בית דין, איך מיין די די לשכה, די גזבר. וואס מען טוט איז אזוי, מען דארף דא צאלן די אידן וואס האבן געמאכט די קטורת. so וואס מען טוט איז, מען ברענגט זיי אריין אין דעם צימער, זיי גייען באקומען די געלט, אבער זיי דארפן מיטשפילן יעצט. so מען זאגט אזוי, ענק, ס'קומט ענק, שכוח, ס'קומט ענק 10,000 דאלער פאר די יאר. okay, so די געלט איז אונזער געלט, פון לעצטע יאר by the way, דאס איז לעצטע יעריגע געלט, דארף זיי צאלן פון די לשכה פון לעצטע יאר, so אונז, אונז נעמען 10,000 דאלער, און מען געבט ענק די געלט, okay, so די געלט איז געווען הקדש א מינוט צוריק, okay מען געבט די הענט, so די הענט איז הקדש, די הענט איז די גזבר, so די הענט האט געלט וואס איז קדוש, ער געבט פאר די גזבר, so די גזבר האט געלט, און ער באקומט די געלט פאר payment, די גזבר איז א plain ע מענטש, ניין sorry נישט די גזבר, די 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 קטורת מאכער, איז די די מענטש האט געמאכט די קטורת, די אומנים, ער האט יעצט באקומען די געלט, די געלט איז יעצט געגאנגען פון זיין קדוש צו ווערן חולין, זייער גוט, בית דין זאגט נעם נאך נישט אהיים די געלט, יעצט בית דין זאגט דאס איז חולין, ברשותך, דא דא קטורת, איך וויל דו זאלסט קויפן די קטורת, קויף עס, קויף די קטורת, פיין, ער קויפט די קטורת, דארפסט אויפהייבן פון אונטן, דו קויפסט די קטורת, אויב דו קויפסט די קטורת וואס גייט געשען? די קטורת גייט ווערן חולין און די געלט גייט ווערן קדוש. so יעצט, דאס exchange הענט. so יעצט זאגט ער, אה די געלט וואס איך האב דיך יעצט געגעבן, געב מיך צוריק, און איך געב דיך קטורת. דו האסט יעצט געקויפט קטורת. so די קטורת איז געווארן חולין, די געלט איז געווארן צוריק קדוש. יא? שטימט? beautiful. יעצט קומט די גזבר, ער גייט אריין אין די אנדערע צימער, ער נעמט געלט פון די נייע יאר, און ער גייט און ער זאגט, העי, by the way, דו האסט קטורת, איך וויל קויפן, איך דארף קטורת. ער נעמט געלט פון די נייע יאר, ער קויפט די קטורת, האט מען געקויפט די קטורת אין די נייע יאר, מחיה. so ער האט סוף כל סוף, he ended up באקומען צוריק זיין געלט, גראדע ס'איז געווען אנדערע געלט צום סוף מסתם ער האט באקומען, ער האט באקומען אנדערע געלט, אבער ער האט זיין געלט, ער האט נייע קטורת, ער קויפט מיט די נייע געלט און א מחיה. beautiful. so די האסט געכאפט די game וואס מען האט דא געטון? זייער גוט. למעשה די גאנצע סיסטעם איז געבויט אויף א הנחה אז מען זאגט נישט קדוש בין להיכן הלכה. וואלט דא געווען קטורת איז קדוש קדוש הגוף, די די קטורת קען מען לייגן אויף די מזבח, ס'איז קדוש בקדוש הגוף, און קיינער האט נישט קיין פראבלעם, איז דא נישט אזוי ווי ביי א קרבן עולה וואס האט באקומען א מום. דאס האט נישט קיין מום. דאס איז perfectly fine, דאס איז גוט, איז אויב אזוי ווי קען מען לקדוש בין להיכן הלכה? איך prove דיך אז א אפענע משנה וואס האלט אז מען זאגט נישט קדוש בין להיכן הלכה, איז אויב אזוי קען איך טון די זעלבע זאך מיט א תמיד. פרעגסט מיך ווי קדוש בין להיכן הלכה, איך זאג דיך, ס'איז נישט אמת, די סברה פון קדוש בין להיכן הלכה איז נישט אמת. די הנחה וואס דו האסט אז כ'קען נישט מחלל זיין קדוש הגוף איז נישט אמת. לאמיר זען. זאגט ער, ואת לא תסברא דלא אמרינן קדוש בין להיכן הלכה והתנן, שטייט אין די משנה מותר הקטורת מה עושין בה, וואס איז מיט דין פון די איבעריג פון די קטורת מפרישין ממנה שכר האומנים? נישט ממנה, מפריש שכר האומנים. מ'איז מפריש שכר פון די אומנים. געלט, מ'געבט זיי געלט, monies. און יעצט מחללין אותה, מ'נעמט די געלט פון די אומנים, און מ'נעמט מחלל די געלט, און נישט מחלל נאר I'm sorry, מ'נעמט די קטורת, און מ'איז מחלל די קטורת, מ'פארקויפט עס פאר די אומנים. פיין. ונותנין אותה לאומנים בשכרן, מ'געבט עס פאר די אומנים יעצט זיי קענען דאס נעמען בשכרן. וחוזרין מיט נייע געלט ולוקחין אותה בתרומה חדשה, און אזוי האט מען יעצט acquired פון די תרומה חדשה האט מען acquired גוטע קטורת. וואס איז געווען חולין נעמען מיר צוריק. beautiful. זאגט מיר רבא ואמאי נמי קדוש בין להיכן הלכה. אמר ליה קטורת קאמרת, שאני קטורת איז קדושת דמים. אה. ער זאגט אז דו האסט געמאכט א הנחה אז יעדע זאך וואס איז מקריב אויף די מזבח ווערט automatically קדוש הגוף, יאך זאג דיך אז דו מאכסט א טעות, קטורת איז לכתחילה נאר קדושת דמים. איז דאס א פראבלעם, so אונז גיימיר יעצט זיין busy אויב קטורת איז קדושת דמים אדער קטורת איז קדושת הגוף. יעצט, די הלכה איז אז עפעס, טומאה און טהרה, ארבעט צוזאמען מיט קדושה. דאס מיינט אז עפעס וואס איז לכתחילה נישט עפעס וואס איז קדוש, די מער די מער קדוש א זאך איז, די מער sensitive פאר טומאה ס'איז. ס'איז אזוי ביי יעדע זאך אין די וועלט, די מער די מער האקל א זאך איז, די מער sensitive ס'איז. איז וועגן דעם, חולין, נארמאלע פירות חולין, קענען נאר ווערן, ס'קען נישט ווערן די levels פון טומאה, ס'קען ווערן א ראשון, ס'קען ווערן א שני די טומאה, that's it. תרומה קען ווערן א שלישי, און קדשים קען ווערן א רביעי. יא, דאס איז levels פון טומאה. so, א טבול יום איז א מענטש א טהור, ער איז געגאנגען אין מקווה, און און ער דארף ווארטן, ער האט נישט קיין הערב שמש. So אז א מענטש איז טמא, לאמיר זאגן א מענטש איז בעל קרי, נארמאלע טמא, איז ער געגאנגען אין מקווה, איז ער טהור. אבער ער מעג נאכנישט עסן קיין קדשים למשל, פארשידענע זאכן, מיין מ'איז א כהן נישט מער בערב, איז פשוט קיין הגבלות מלאכת בתרומתן. יא, בצאת הכוכבים האט ער געהאט הערב שמש, דעמאלטס קען ער עסן תרומה. אבער, אבער again, לגבי נארמאלע טומאה וטהרה איז ער טהור, ער איז גוט. So, די הלכה איז אז א טבול יום איז נישט מטמא אפילו תרומה, ער איז נישט מטמא גארנישט חוץ פון קדשים. אויב ער touch ט עפעס וואס איז קודש, ווערט עס טמא. אפילו בעצם פאר נארמאלע מענטשן איז נישט sensitive, נארמאלע חולין איז נישט sensitive צו א טבול יום, אבער דאס יא. איז די הלכה איז, זאגט די גמרא, אויב דו האסט יעצט established אז די קטורת איז נאר קדוש, קדושת דמים, אלא מעתה לא תפסל בטבול יום, וואלט נישט געדארפט פסול ווערן ביי טבול יום, אלא מתניא. נתנה במכתשת, איינמאל מ'האט אריינגעלייגט די קטורת אין די מכתשת, נפסלת בטבול יום. אה, יעצט, עפעס איז קדוש קדושת הגוף, ער קען ווערן פסול מיט א טבול יום. by the way, מ'דארף זיין sensitive צו די ווארט פסול נישט טמא, יא? סתם, א וויכטיגע זאך. פסול מיינט, וואס איז די חילוק ווען ס'שטייט עפעס איז פסול און ווען ס'איז טמא? ווען מ'לערנט טהרות. יא, טמא מיינט האט potential מטמא צו מטמא צו מאכן נאך עפעס. פסול מיינט אז ער איז דער לעצטער. ס'קען שוין נישט גיין ווייטער. עפעס איז פסול געווארן דורך א טבול יום און קדשים, נישט דא ווייטער פון דעם. So, על כל פנים, איז איז אזוי, א חילוק צווישן עפעס איז קדוש קדושת הגוף און קדושת דמים איז, אז קדושת הגוף איז sensitive צו א טבול יום, און קדושת דמים איז נישט sensitive צו א טבול יום. און אונז ווייסן מיר אז קטורת נאכדעם וואס איז אין די מכתשת, יעצט די קטורת אונז האלט מיר נישט זיכער אין די מכתשת, מען רעדט פון פארטיגע קטורת, פארטיגע קטורת איז שוין געווען אין די מכתשת, די הלכה איז אז א טבול יום touch ט עס ווערט עס פסול. אויב ס'איז נאר קדוש קדושת דמים וואלט נישט געדארפט ווערן פסול אין א טבול יום. איי וועסטו זאגן קדושת דמים ווערט יא פסול אין א טבול יום, דאס איז שוין נישט אמת. וכי תימא כל קדושת דמים נפסלת בטבול יום, והתנן, המנחות מועלין בהם משהוקדשו. מנחות, מען רעדט פון מעהל, פון oil, זאכן וואס זענען פון א קרבן מנחה, די ingredients פון א קרבן מנחה, איז איינמאל מען איז עס מקדיש, איז מען מועל בהקדש, אויב דו מאכסט דערפון א cake ביסטו מועל בהקדש. הוכשרו בכלי. קדשו בכלי, I'm sorry, אויב מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, איז יעמאלט הוכשרו ליפסל בטבול יום, מחוסר כיפורים ובלינה. איז דעמאלטס איז אדער א טבול יום האט עס גע touch ט, אדער א מחוסר כיפורים, דאס מיינט א מצורע פאר ער האט געברענגט זיינע קרבנות, אדער א יולדת פאר זי האט געברענגט איר קרבנות, אדער בלינה מיינט זי האט איבערגענעכטיגט די נאכט, איז איז דעמאלטס איז געווארן איז דעמאלטס א פראבלעם, קדשו בכלי אין לא קדשו בכלי לא. איז פשט איך זעה דא א קלארע חילוק צווישן ingredients פון הקדש, איז אזוי, ווען ס'איז הקדש, מועל בהקדש איז מען שוין, מועל בהקדש האט נישט מיט די גאנצע סוגיא, מועל בהקדש קען זיין א טיש אויכעט, אפילו anything וואס האט קדושת דמים איז מען מועל בהקדש. אבער וואס געשעט ווען ס'גייט אריין אין א כלי שרת? ווען ס'גייט אריין אין א כלי שרת ווערט ער אויס מעל וואס איז וואס זיין relation מיט הקדש איז monetary, צו עפעס וואס מ'לייגט אריין א כלי שרת צו ס'איז קדושת הגוף, דאס באלאנגט אויף די מזבח, די רגע מ'לייגט עס אריין א כלי שרת, אזוי ווי א מכתשת, אזוי ווי קטורת וואס איז געווען אין א מכתשת, קטורת וואס איז געווען אין א מכתשת איז אין א כלי שרת, איז אויב אזוי ווערט עס שוין פסול בטבול יום און ס'ווערט פסול במחוסר כיפורים, איז זעה איך קלאר אז נאר עפעס וואס איז קדוש בקדושת הגוף ווערט פסול בטבול יום, איז אויב אזוי קטורת איז קדושת הגוף, אויב קטורת איז קדושת הגוף, קדושת בן להיכן הלכה, על כרחך זאגט מען נישט קדושת בן להיכן הלכה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די גמרא, איין מינוט, דו האסט א פראבלעם דא. מ'גייט דא צוריק. זאגט די גמרא, א רגע, so דו האסט יעצט established אז איינמאל די קטורת איז געווען אין די מכתשת איז עס קדושת הגוף. קוק אין די משנה מנחות וואס מ'האט יעצט געזען, וואס זאגט אין די משנה? אין מעילה, I'm sorry, די משנה אין מעילה וואס מ'האט יעצט געזען, די משנה זאגט אז איינע פון די זאכן וואס געשעט נאך מ'לייגט עפעס אריין אין א כלי שרת, איז ווערט פסול בלינה. די קטורת זיצט אויף די shelf א גאנץ יאר, איז ווי אזוי איז נישט געווארן פסול בלינה? מוז דאך זיין אז ס'איז נישט קדושת הגוף, ווייל עפעס איז, אזוי ווי טבול יום איז איינע פון די זאכן וואס ס'ווערט sensitive, עפעס וואס איז קדושת הגוף ווערט sensitive ביי לינה, פאר לינה, איז דאס א פראבלעם, זאגט די גמרא, אלא מאי קדושת הגוף היא אלא מעתה דפסול בלינה, אלא מתנן, הקומץ והלבונה והקטורת ומנחת כהנים ומנחת כהן משיח ומנחת נסכים מועלין בהם משהוקדשו, אז עס איז דא מעילה וואס די לבונה מיט די קטורת מיט אלע ענינים מיט אלע זאכן וואס מען דארף פאר די מנחות מיט די וויינען מיט אלע ingredients מען דארף האבן איז מען איז מען איז איז מען מועל ווען מען איז עס מקדיש, קדשו בכלי הוכשרו ליפסל בטבול יום ומחוסר כיפורים ובלינה, קדשו בכלי אין לא קדשו בכלי לא. פיין לאמיר follow ען די conversation, ווי האלט מען דא אין די conversation? איך זאג א הלכה. רב חסדא אז וואס? בשם רבי יוחנן אז תמידין קען מען פודה זיין אן א מום, תמידים שלא הוצרכו לציבור. פרעגט ווער איז עס געווען דארט? ניין, רבה האט נאכגעזאגט די הלכה, און רב חסדא האט אים אנגעשריגן. פרעגט אים רב חסדא, פרעגט אים רב חסדא ווער הערט דיך אויס? קדושה בין לחן הלכה. די קדושה בין לחן הלכה, איך פארשטיי נישט, ביי קטורת, אונז קען מען דעם פראצעדור וואס מען טוט מיט די קטורת, מען קויפט עס אהין, מען קויפט עס צוריק, ס'גייט אהין און צוריק, ווי קען מען די קדושה בין לחן הלכה? זאגט ער ניין, קטורת איז קדושת דמים, כ'האב א ראיה ס'איז קדושת דמים. פארוואס? ניין, איך האב נאכנישט קיין ראיה, זאגט קדושת דמים. זאגט ער אויב ס'איז קדושת דמים, אויב ס'איז קדושת דמים וואלט נישט געדארפט ווערן פסול ביי טבול יום. און די הלכה איז אז קטורת ווערט פסול ביי טבול יום נאך די מכתשת. זאגט ער אים, איי וועסטו זאגן קדושת דמים ווערט אויך פסול ביי טבול יום? ס'איז נישט אמת, ס'דא א משנה אין מעילה וואס זאגט אז נישט. זאגט ער אים okay no problem, so ווי האלט מען יעצט אז ס'איז קדושת הגוף? אויב ס'איז קדושת הגוף וואס ווערט נישט פסול בלינה? און אונז ווייס מיר אז anything וואס גייט אריין א כלי שרת ווערט פסול בלינה. זאגט ער אים ניין. וואס ווערט קדוש הגוף און ס'ווערט פסול בלינה. און קטורת ווערט גייט אריין לכאורה אין א מכתשת און ער ווערט ער ווערט ער וואלט געדארפט ווערן פסול בלינה. זאגט די גמרא ניין. לינה קאמרת שאני קטורת הואיל וצורתה בכל השנה כולה. אה. איז זאגט ער אים ניין. נאר עפעס וואס ווערט קאליע, וואס האט נישט קיין shelf life ווערט פסול בלינה. איך וויל דיך נישט איינער זאל ברענגן מעהל אין די בית המקדש און אריינלייגן אין א כלי שרת און נאכדעם די אידן זאגן you know what און נעמען אנדערע מעהל און עס לייגן אויף די shelf. קומען bugs, איך ווייס נישט וואס וועט געשעהן. און ס'וועט ווערן בלינה, anything וואס ס'ווערט, נישט דא, קענסט נישט נעמען פון storage, קענסט נאר נעמען איינמאל ס'איז אריין אין א כלי שרת איז די ווערט עס פסול בלינה. קטורת האט א גוטע shelf life, און היות קטורת האט א גוטע shelf life ווערט עס נישט פסול בלינה. ס'קען זיין קדוש הגוף, ס'קען זיין די מכתשת איז טאקע כלי שרת, און ס'ווערט קדוש ווי קדוש הגוף, און וועגן דעם ווערט עס פסול ביי טבול יום, און וועגן דעם האט עס קדוש הגוף, און דו האסט פון דעם א ראיה, האסט א אפענע משנה אז מ'זאגט נישט קדוש בין לחן אויך. איז finished, מ'האט יעצט געוואנען די argument. אויב לבונה שטייט אליין איז נישט. האט נישט די זעלבע. איי ס'איז דא לבונה אין די קטורת? ס'איז דא לבונה אין די קטורת. דארט איז שטייט איז אין הכי נמי. איך ווייס נישט. פיין. איז פיין, beautiful. ווי זענען מיר געבליבן דא? אונז זעמיר געבליבן דא, עס איז דא א conversation. רבה האט געמאכט חזרת השיר, ער האט געזאגט אז תמידים שאין צריכים לציבור קען מען פודה זיין. רב חסדא איז upset, ער זאגט מיר ווער הערט דיך אויס. למעשה האט רבה געפראווט אז דא אפענע משנה וואס רעדט פון קטורת וואס איז קדוש קדוש הגוף, איז לינה נישט קיין פראבלעם וואס האט א גוטע shelf life, אבער עס איז קדוש קדוש הגוף איינמאל ס'איז אין די מכתשת, און זעסט אז מ'קען עס פודה זיין. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, האסט געפראווט, אבער למעשה דארפסטו עס מסביר זיין, פראוון איז נישט גענוג, זיי עס מסביר אבער. זאגט די גמרא, מכל מקום קשיא, קדוש ביים לייכן הולכה. ס'איז א גוטע קשיא, ער פרעגט גוט. סוף כל סוף, דו האסט מיך געפראווט אז ס'איז דא precedents פאר דעם. no problem. אבער די שאלה איז וואס איז די סברה אין דעם? לכאורה איז עפעס האט קדוש הגוף, און אונז ווייסן מיר ווען עפעס האט קדוש קדוש הגוף און ס'באקומט א מום, okay, יעצט איז עס useless, איז קען מען עס פודה זיין. אבער דאס איז א גוטע געזונטע בהמה, ווי איז די קדוש הגוף אוועקגעלאפן אז מ'זאל קענען פודה זיין? און די זעלבע זאך איז די קטורת. זאגט די גמרא, אמר רבה, בלב בית דין מתנה עליהם, אם הוצרכו הוצרכו, ואם לאו, יעלו דמיהם. זייער אינטערעסאנט. זאגט ער אז בשעת מען האט עס מקדיש געווען, בשעת בית דין האט געזאגט אז די קטורת זאל זיין קדוש און די בהמה זאל זיין קדוש פאר תמידין, האט בית דין לכתחילה געזאגט אז אויב מען גייט עס דארפן זאל עס האבן קדוש הגוף, און אויב נישט זאל קיינמאל נישט חל זיין אויף דעם קדוש הגוף נאר קדושת דמים. פשט איז אז בית דין זאגט לכתחילה די בהמה וואס אונז גיימער נישט דארפן האבן סוף כל סוף זענען מיר אונז יעצט מקדיש קדושת דמים. זאגט אים אביי, דאס איז impossible. דאס איז משה חיים שאלה וואס ער האט פריער געפרעגט, אז אמר ליה אביי, והא מר הוא דאמר הקדש זכר לדמיו קדוש קדוש הגוף, אז דער רבי זאגט דאך אז אויב איינער גייט זעט א בהמה אין זיין סטאדע, און ער זאגט אז די בהמה איז די ריכטיגע עידזש, די ריכטיגע type, יא ס'איז א זכר, ס'איז א איל, די בהמה מ'קען מקריב זיין אויף די מזבח, ער זאגט די בהמה בין איך מקריב, וויל איך מקדיש זיין קדושת דמים, און די הלכה איז אז מען פאלגט אים נישט. automatically היות דאס איז ראוי לקרב על גבי המזבח, איז קען ער נישט עקסעפטן א אנדערע קדושה. איז ווערט ער automatically קדוש קדוש הגוף. איז אויב אזוי, ווען דער גזבר האט גענומען זיבעציג בהמות פאר די חודש, יא, און ער האט געזאגט די אלע בהמות איז זענען אונז מקריב. פאר די תמידין, און אונז מאכן א תנאי, יעצט ער דארף נישט יעדע מאל מאכן א תנאי, ס'איז דא א institutional תנאי, און די תנאי זאגט אז די 60 בהמות וואס מ'גייט דארפן האבן גייען ווערן קדוש קדושת הגוף, און די אנדערע 10 בהמות זאלן יעצט ווערן נאר קדוש קדושת דמים. קומט אויס אז בית דין האט מקדיש געווען 10 בהמות קדושת דמים. און דער רבי זאגט דיך אז ס'נישט דא אזא זאך, א בהמה וואס מ'איז מקדיש איז דמים ווערט automatically קדושת הגוף. איז אויב אזוי דיין trick ארבעט נישט, לב בית דין מתנה עליהם ארבעט נישט. זאגט ער אים לא קשיא הא דאמר לדמי עולה הא דאמר לדמי נסכים. דער מענטש וואס אין זיין backyard האט געזאגט אז אז איך בין מקדיש מיין בהמה פאר לדמים, ס'קען יא ארבעטן, ס'ווענדט זיך וואס ער זאגט. אויב זאגט לדמי עולה איז דאס א joke, ווייל די בהמה קענסטו ברענגען פאר עולה, איז וואס? דו ביסט מקדיש די בהמה אז די monetary value אין די בהמה זאל ווערן א עולה, און נאכדעם גייסטו פארקויפן די בהמה און קויפן די זעלבע די cousin פון די בהמה און גייסט יעצט מקריב זיין אלס א עולה, דאס איז ליצנות. און וועגן דעם ווען איינער זאגט לדמי עולה ווערט עס א עולה, אבער אויב איינער זאגט לדמי נסכים וואס דאס איז נישט קיין עולה proper אפילו דאס איז א חלק פון א עולה, יעדע עולה קומט מיט נסכים, אבער ווען ער רעדט פון די נסכים איז נישט די מין הבהמה, איז דאס קען מען טון, ער קען מקדיש זיין א בהמה וואס איז ראוי לקדושת הגוף לדמי נסכים, דאס קען מען טון. און ס'גייט נישט ווערן די בהמה קדוש, דא אויך טוט מען די זעלבע זאך, לב בית דין מתנה עליהם זאגט אזוי, אונז קויפן מיר יעצט 70 בהמות, דער וואס איז ראוי די 60 דערפון גייען ווערן קדושת הגוף, און די אנדערע 10 גייען ווערן קדושת דמים וואס פון די געלט גייט מען קויפן זאכן פאר די בית המקדש, נישט נישט זאכן פאר די קרבנות, אנדערע זאכן, furniture. יא, מען גייט קויפן אנדערע זאכן. איז דעמאלטס, אה, דאס איז נישט קיין פראבלעם. וועגן דעמאלטס די קדושה וואס מען האט געמאכט איז נישט א קדושה וואס די בהמה קען תופס זיין. וואס איז דא וואס איז שארף א בהמה מען דארף נעמען איינס פון די בהמות פאר פאר טאקע פאר פאר תמיד? קען זיין מען דארף קויפן אן אנדערע בהמה. איז דעמאלטס דאס איז הוצרכי. איז דאס ווייטער הוצרכי. מען קען נאר אפמאכן צו איז הוצרכי אדער נישט ראש חודש ניסן פון די נעקסטע יאר, נאר דעמאלטס וועט מען וויסן אויב עס איז געווען הוצרכי אדער נישט. זאגט די גמרא, okay, איתיביה אביי. so יעצט האבן מיר אונז established אונזער הלכה, און אויף דעם גייט מען פרעגן קשיות. וואס איז אונזער הלכה? אונזער הלכה איז אז ווען בית דין איז ווען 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 בית דין קויפט זאכן פאר די פון קרבנות ציבור, זיי קויפן פון די לשכה, קויפן זיי זאכן, זענען זיי לכת און ווען זיי זענען מקדיש זאכן, זענען לכתחילה מקדיש אפילו זאכן וואס זענען ראוי לקדושת הגוף מיט א תנאי, אם הוצרכו הוצרכו ואם לאו זאל עס זיין עפעס וואס יענץ איז נישט ראוי צו. אזוי איז זאל זיין א קדושת דמים און מ'וועט קויפן דערפון עפעס וואס איז נישט ראוי פאר פאר די ענין. די קטורת אז מ'וועט קויפן דערפון בענקלעך. יא דאס איז די די idea. זאגט די גמרא איתיביה אביי פר ושעיר של יום הכיפורים שאבדו והפרישו אחרים תחתיהם, ס'איז דא געווען א פר ושעיר של יום הכיפורים, אויף יום כיפור ברענגט מען א פר ושעיר, יעצט וכן שעיר עבודה זרה שאבדו, אויב די ציבור האט בטעות געדינט עבודה זרה און זיי דארפן ברענגען א unique שעיר עבודה זרה וואס מ'איז א חטאת הפנימי, והפרישו אחרים תחתיהם, און מ'האט מפריש געווען די אנדערע, יעצט האט מען געטראפן די פריערדיגע. so, ס'איז געווען דא א פר של יום הכיפורים, so בית דין האט מקדיש געווען, די די גזבר האט מקדיש געווען א בהמה, געגאנגען קויפן א גרויסע גוטע בהמה, די בהמה דארף טראגן אויף זיך אלע עוונות, וכיפר בעדו ובעד ביתו, איז מען געקויפט א גרויסע גראבע אקס, איז די אקס איז האט מען מקדיש געווען, די פראבלעם איז, יום כיפור צופרי מען זוכט אים, קען אים נישט טרעפן, that's it, ער איז אוועקגעלאפן, וואס טוט מען? דארף מען נעמען א אנדערע, זייער גוט, די נעקסטע טאג האט מען אים געטראפן, וואס טוט מען מיט אים יעצט? so הלכה איז יומתו, מען קען גארנישט טון מיט אים, נישט מען קען אים, מען קען גארנישט, איז useless, מען קען גארנישט טון מיט אים, בכלל די הלכה איז ביי חטאת הולכה למשה מסיני, א חטאת קען מען נישט אויסלייזן אפילו עס באקומט א מום, יומתו. דברי רבי יהודה, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, ירעו עד שיסתאבו, זאלן פאשענען, ביז זיי באקומען א מום, וימכרו, ויפלו בדמי נדבה. שאין חטאת ציבור מתה. so וואס טוט מען? מען ווארט ביז ס'באקומט א מום, און נאכדעם איז מען עס פודה, און נאכדעם נעמט מען די געלט און מען קויפט דערפון אנדערע קרבנות. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דיין פראבלעם איז לכתחילה. האסט פארלוירן די בהמה, די רגע וואס דו האסט אים פארלוירן דו האסט געדארפט נעמען א אנדערע, אויב די גאנצע institution, אויב די, אויב יעדע מאל בית דין קויפט עפעס פאר די ציבור איז לב בית דין מתנה עליהם אם הוצרכו הוצרכו אם לאו יהא דמים און איז זיין קדושת דמים, נישטא קיין פראבלעם. איז די רגע וואס מען האט גענוצט די אנדערע איז די בהמה זאל האבן קדושת דמים, ער דארף נישט ירעו עד שיסתאבו אפילו, איך קען אים פודה זיין אזוי ווי ס'איז. ס'קען זיין חולין גמורים. וואס? יא, אויב לב אם הוצרכו הוצרכו, דאס איז נישט הוצרכו. זאגט די גמרא, אבידן קאמרת, שאני אבידן דלא שכיחא. okay, ס'איז נישט שכיח אז זאל פארלוירן ווערן א פר אויף יום כיפור, אדער ערב יום כיפור, בכלל די בית המקדש איז א responsible פלאץ, און ממילא איז עס נישט שכיח. לב בית דין מתנה עליהם מיינט אז בית דין מאכט נישט קיין תקנות פאר זאכן וואס געשען איינמאל אין טויזנט יאר, און ממילא בית דין טראכט נישט דערפון. א תמידין וואס איז absolute צוויי מאל א טאג, קטורת וואס איז צוויי מאל א טאג יעדע יאר, זאכן וואס זענען institutionally דאס איז דאס איז זאכן וואס לב בית דין מתנה עליהם. אבער די פר ושעיר של יום הכיפורים וואס האבן זיך פארלוירן איז זאל מען מוחל זיין. מען דארף נישט מאכן קיין תקנות פאר דעם. גמרא אזוי, הרי פרה, פרה אדומה וואס איז definitely לא שכיח, סאך ווייניגער שכיח ווי די פר ושעיר של יום הכיפורים, איז פרה דלא שכיחא ותניא, פרה נפדית על כל פסול שבה, פרה אדומה. so די פרה אדומה איז, יעצט א פרה אדומה איז אביסל א funny בהמה, ווייל ער איז נישט אינגאנצן א קרבן, מען שעכט דאך אים נישט אין די בית המקדש, ווי שעכט מען די פרה אדומה? ניין, אויף הר הזיתים. ניין, so מען דארף קויפן די פרה אדומה פון די תרומת הלשכה, ס'דארף זיין פון די ציבור, אבער די הלכה איז אז פאר any קליינע סיבה קען מען אויסלייזן די פרה און ברענגען א אנדערע. למשל, פרה נפדית על כל פסול שבה, any פסול וואס ווערט פסול קען מען עס פודה זיין. מתה, אויב ס'איז געשטארבן אן דעם מ'זאל שעכטן פארדעם, תפדה, קען מען עס אויסלייזן. נשחטה, אויב ס'איז געשאכטן געווארן, נישט אין די ריכטיגע פלאץ, תפדה. מצא אחרת נאה הימנה, אויב מ'האט געטראפן א נייע שיינע, ס'לעבט און לאכט דער פרה אדומה, מ'האט געטראפן א בעסערע, ווידער תפדה. שחטה על גבי המערכתא אין לה פדיה עולמית. אה, אבער אויב דו האסט געשאכטן אויף די ריכטיגע פלאץ אין די ריכטיגע צייט, אלעס גוט, ס'האט נישט קיין שום פסול, דעמאלטס ביסטו stuck. אבער חוץ חוץ אין די situation פון שחטה על גבי המערכתא, קענסטו עס אייביג פודה זיין. יעצט, וואס שטייט דא? שטייט אז מצא אחרת נאה הימנה תפדה. קדושה בן להיכן הלכה? קענסט מיך נישט זאגן לב בית דין מתנה עליהם, ווייל ס'איז לא שכיח. איז קדושה בן להיכן הלכה? געוואלד געשריגן, ווי ווי קענסטו נעמען א פרה אדומה אן קיין שום מום, אן קיין פסול, אן קיין גארנישט און קענסטו פודה זיין? מוז זיין אז לב בית דין מתנה עליהם, ווי קען זיין? זאגט די גמרא, שאני פרה דקדשי בדק הבית היא. די גאנצע שאלה הייבט זיך נישט אן, ווי שעכט מען א פרה אדומה אין בית המקדש? ניין, ער האט נישט קיין קדושת הגוף, די גאנצע קדושה וואס איז לכתחילה דא אין א פרה אדומה איז קדושת דמים. זאג מיר יוחאי, מתה או נשחטה תפדה, ווי קען מען עס פודה זיין? ס'איז דא הלכה, הא בעינן העמדה והערכה, ס'איז דא הלכה ווען מ'איז פודה עפעס פון עפעס האט קדושת דמים, דו האסט א בהמה וואס האט קדושה און דו ווילסט פודה זיין די דאס, דארף מען העמדה והערכה, העמדה והערכה מיינט אז מ'דארף שאצן, מ'דארף האבן א כהן, whatever, מ'דארף שאצן, און ס'דארף שטיין, מ'דארף עס כאילו אוועקשטעלן, צו ס'דארף physically שטיין אדער נישט איז א נידון, אבער מ'דארף עס קענען אוועקשטעלן און assess ן די value. יעצט א געשאכטענע בהמה וואס איז מתה אדער געשאכטן געווארן קען מען נישט, איז אויב די דאס איז קדושת דמים און וועגן דעם קען מען עס פודה זיין, איז וואס איז מיט העמדה והערכה? זאגט די גמרא מני רבי שמעון היא דאמר קדשי מזבח היו בכלל העמדה והערכה קדשי בדק בית לא היו בכלל העמדה והערכה. אה, קדשי בדק הבית לויט רבי שמעון דארף נישט קיין העמדה והערכה, איז אויב אזוי דאס איז קדשי בדק הבית און וועגן דעם אפילו עס איז טויט קענסטו מאכן העמדה והערכה, קענסטו מאכן אן העמדה והערכה. גמרא, אי רבי שמעון, אימא סיפא, שחטה על גבי מערכתא אין לה פדיה עולמית. אונז האבן געזעהן אז אויב ס'איז געשאכטן געווארן אויף די מערכה קען מען עס שוין נישט פודה זיין, והתניא רבי שמעון אומר פרה מטמאה טומאת אוכלין או לשעת הכושר, ואמר ריש לקיש אומר רבי שמעון פרה נפדית גבי מערכתא. so דא דארף מען א second טומאה וטהרה, אבער ס'איז נישט קיין קאמפליצירטע הלכה. די הלכה איז אז ס'דא א זאך וואס הייסט טומאת אוכלין, ס'מיינט א food איז מטמא, ווערט טמא. יא, ס'ווערט טמא, ס'קען טמא ווערן, ס'איז נישט מטמא, ס'ווערט טמא. יעצט, וואס איז קובע וואס איז א food? קובע וואס איז א food איז אויב אויב ס'איז אויב אויב ס'איז דא א רעכט פאר א מענטש עס צו עסן. פרה אדומה בעצם איז נישט קיין food, ס'איז א בהמה, וועגן ס'איז פלייש מיינט נישט אז ס'איז עסן, ווייל היות קיינער טאר עס נישט עסן, איז ווערט עס נישט קיין עסן, ס'איז אסור בהנאה א פרה אדומה. יעצט, וואס געשעהט איז אבער, רבי שמעון האלט אז פרה אדומה איז מטמא טומאת אוכלין. פארוואס? איז אויב ער האלט אז איז מטמא טומאת אוכלין מיינט עס אז ס'איז געווען א מאמענט ווי דעמאלטס האט מען עס געקענט נוצן פאר עסן. ווען איז דאס? זאגט די גמרא, ווייל רבי שמעון האלט אז פרה נפדית על גבי מערכתא, אפילו מ'האט שוין גע'שחט'ן פרה אדומה אויף די מערכה, האלט רבי שמעון מ'קען עס, אונז האמיר געזען אז דא איין פרה וואס מ'קען נישט פודה זיין, דאס איז א פרה וואס מ'האט גע'שחט'ן על גבי מערכתא. פון דעם וואס רבי שמעון זאגט אז א כשר'ע פרה אדומה איז מטמא טומאת אוכלין, מוז זיין אז אפילו א כשר'ע פרה אדומה וואס איז נשחט על גבי מערכתא, קען מען אויך פודה זיין, ווייל אויב נישט וואלט עס נישט מטמא געווען טומאת אוכלין. איז ווי קענסטו זאגן אז דאס איז רבי שמעון? אז די די הלכה וואס אונז האבן יעצט געזען, די ברייתא וואס אונז האבן געזען, וואס זאגט אז מען קען פודה זיין א בהמה וואס איז געשאכטן אדער געשטארבן ווייל מען דארף נישט האבן קיין העמדה והערכה. גייט ווי רבי שמעון וואס האלט אז קדשי בדק הבית דארף נישט קיין העמדה והערכה. אויב אויב ס'איז רבי שמעון וואלט ער געהאלטן מען קען עס פודה זיין אפילו מען האט עס נאר געשאכטן אויכעט. ווייל דו זעסט דאך רבי שמעון האלט אז מטמא טומאת אוכלין מוז זיין אז דו האסט עס געשאכטן קען עס איז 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 קענסטו עס נאך פודה זיין. גמרא שאני פרה עולה דמיה יקרין. לאמיר זעהן נאך איין צוויי שורות. איז היות דמיה יקרים, היות ס'איז טייער, און וועגן דעם בית דין איז א פר ושעיר של יום הכיפורים, כפרה, זאל זיין, בית דין איז נישט נחוץ צו דעם. אבער א פרה אפילו ס'איז לא שכיח, לב בית דין איז מתנה עליהם ווייל ס'איז טייער. איין מינוט, לאמיר זעהן נאך צוויי שורות. אמר מר מתה תפדה. ס'איז געשטארבן, איז מען עס פודה. פארוואס איז מען עס פודה? ווארף עס אין די garbage, וואס איז דאס עס פודה זיין? די גמרא מתה תפדה וכי פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, מ'איז פודה קדשים צו געבן צו עסן פאר די הינט, פארוואס ביסטו עס פודה? וואס טוסטו מיט דעם? וואס גייסטו מיט דעם? דו קענסט דאך נישט עסן, איז וואס ביסטו עס פודה? זאגט די גמרא אמר רבי ישעי' משום עורה, וועגן די לעדער. זאגט די גמרא וקיימא בית דין דמתני אדעתא דעורה, בית דין עפעס מאכט א תנאי לב בית דין מתנה עליהם וועגן די עור, אמר רב כהנא אמרי אינשי מגמלא אונא, פון א קעמל וואס איז א valuable זאך, כאטש די עור זאל מען באקומען. און ממילא האסטו א valuable זאך אזוי ווי א פרה אדומה, איז כאטש די עור זאל מען באקומען, איז יא לב בית דין מתנה פאר די עור. אונז גייען מיר דא דארפן בלייבן. Anyway, so ווי שטייען מיר אונז? אונז אונז האבן געזען א הלכה אז תמידין שאין צריכים לציבור, אדער קטורת שאין צריכים לציבור, און די הלכה איז אז אפילו עס האט קדושת הגוף, קען מען עס פודה זיין אן קיין פראבלעם, איי קדשים מהלכין הולכין, לב בית מתנה עליהם הוצרכו הוצרכו ואם לאו יהא קדושת דמים. און מען האט established אז די תנאי טוט מען נאר ביי מילתא דשכיחא, און א פרה אדומה אפילו עס איז לא שכיחא היות עס איז זייער טייער, איז בית דין אויך נחוץ פאר די תנאי.